les dieux. Mais mon désert de cœur est peuplé de dieux noirs. Il s'érige, le clour de bois, orné de cornes et de pierres. Dieu noir silencieux des soirs, morne et noir, dans le désert de mon cœur morne. Avec des yeux comme les yeux des loups, la nuit, avec des yeux comme la lune, ils me regardent. Et c'est vers eux, vers leur terreur que mon ennui monte. C'est vers ces yeux nitreux qui me poignardent. Mes dieux, ils sont. Le mal gratuit, celui pour soi, l'unique. Ils leur rêvent, au clair minuit des astres. Voici soudain leur ombre en moi, comme l'effroi, entreaperçu, la nuit, de ténébreux pilastres. Mais les uns des autres insoucieux, seuls, tous, chacun pour soi rêvant sa toute puissance, sous les plafonds de fer des firmaments jaloux, et l'attaisant pour l'aiguiser sa malfaisance. Les uns, la haine, et les autres, l'atrocité, tel l'autre, avec des dents lentes et vexatoires, mâchant et remâchant sa taciturnité, et tel, avec du rouge en feu dans ses mâchoires. Ils sont les éternels de mon désert, ils sont mon ciel violent, dont les anciens tonnerres ont saccagé l'azur, l'immobile horizon. Ils sont mes éternels et mes tortionnaires. Oh, leur rage de bête. Oh, leur orgueil de roc. Oh, les cruels. Oh, les tristes. Oh, les nocturnes. Voici ma chair et mon cerveau. Voici le bloc de mon entêtement sous vos pieds taciturnes. Écrasez-moi, fichez victime, et que mon cœur soit le captif de vos vouloirs tentaculaires. Écrasez-moi sous votre énorme poivre les cœurs, et que je meure au vent de fer de vos colères.